Hola, gente. Hoy pasé. Mira, vamos a tomar hoy un colectivo en el terminal de Rosario de ómnibus y se los mostramos. Ahí se ve bien, Juan. Bueno, gente. Vía Suramérica anuncia la partida de viaje con destino a la ciudad por plataforma 31 a 35. Gato, parabéns. Eso indica que estamos aquí en la terminal de ómnibus Mariano Moreno, aquí en Rosario. La dirección está aquí en la Avenida Santa Fe 3610. Yo no estoy leyendo, ¿está? Yo juro. Todo es de memoria aquí. É um terminal pequeno, consideravelmente, talvez, sim. Mas tem bastante empresa diferente que vai para todos os lugares da América Latina. E bem bom o atendimento aqui, o serviço. E, bom, agora a gente vai pegar um ônibus para Buenos Aires, que na verdade tem o destino final em La Plata, mas vai parar em Buenos Aires. Este terminal tiene un hall principal, tiene las plataformas para que entren los buses para carga y descarga. Como dice Helen, así es pequeño, pero cumple su función. Y sí, tiene de destino distintos países de Latinoamérica, inclusive. Vimos ahorita Lima, vimos ahorita Paraguay, y ahí está la señora, diciendo que viene o entra un bus. Mira, pueden venir y pueden salir del terminal. Colectivo, tiene línea de taxis aquí cerca, inclusive tiene el sistema de bicicletas públicas que se pueden utilizar. Yo una vez vine, cuando vine a este terminal, un día que tenía un bus y me vine en la bicicleta, y el puesto de bicicleta está justo frente al terminal, y el lado siguiente tiene al mercado del patio. Y también ellos tienen... Eu não usei, mas eu vi que tem em algum lugar aqui perto um lugar para guardar as maletas, guardar Sim. as malas.
Não sei o valor, não sei quanto é, mas eu vi em vários lugares que tem um anúncio, se você quiser guardar sua maleta, tem como. E tem uma praça de alimentação assim bem grande, até bastante variedade de coisas para comer e para presentear, porque também tem umas lojinhas de presentes. Sim. Se você compra pela internet, você vem aqui no guichê e confirma que você vai tomar o ônibus. E tem para vários lugares da Argentina e da América Latina, em todos quase. Mira, algo que me parece importante, el terminal también tiene cajero automático, donde puedes sacar plata si necesitas efectivo. Mira, gente, este es el terminal de Onibuses de Rosario. Ya leímos curiosidades, pautas. Quase lavamos pratos também, mas deu tudo certo. Hay cajeros aquí adentro donde pueden sacar efectivo si así lo A necesitan. sorte. É isso aí, muito obrigada a você que nos segue. Se você não nos segue nas nossas redes sociais, vai lá, segue a gente, se inscreve no nosso canal do YouTube, deixa um like nesse vídeo e até a próxima.